Mwanazioni yafanye bac, nge tsungo ladhimu yahundre izo ndrongoo za nyumeni, sha izo tsi ndrongoo ikao zidoka emaha yapvira. Welewa, parce que ze examen, hama nde namna wandru wadjuwao, c'est vrai, ila mitihani ifanyiwao harimwa entsi, sha ila mitihani ikao ngayi échappéo ila dimension nationale. Nde mana ko, si wona wakati uka mwanazioni Mkomori yahundra diplôme fulani, mais internationalement, i diplôme ila ngayi reconnaissewao. Je vais aller très vite, ili wandru waelewe. Eka leo mwanazioni hasoma Komori, hahundre bac. Sha iba le bac ila ngudjo wenda Madagascar, iba le bac ila ngudjo wenda Sénégal, iba bac ila ngudjo wenda Farantsa, hende hasomo au même niveau ko wananya, ikao wafanya ye examen ya bac ila. Kayihundru. Ndjamba ngwaona compétence za sawa. Sha mambo kana eka hundru examen, ngwa considéréwao uka ngwao harimwa daraja ndzima ya maarifa. Même si ye maarifa yao yo tofautisha mwanazioni, uhundra mwanazioni mwananya hama ndaye. Onge emaha yapvira, wandru wakahwelewa uka mwanazioni yefanya examen, ye udjo hundra, hau hakaka hundru. Ngarionao, kana hale mwanazioni ye udjo wenda à l'oral harimwa e bac. Examen, ya passer épreuve orale ila, hakaka hundru. Parce que, ani, yo namna ikao wanadamu wakahwelewa kana c'était un examen sélectif. Yo, c'est pas parce que ufanye examen ndo ladhimu uhundre. Wanazioni wakohundra ze examen, wakati ra lanu hudja, wanazioni ikao watwaliya ha daraja zenda mno, wadjipréparé, wende wafanya ye examen, wahundru. Donc, yapvo wala ndo ladhimu wahundre. Sha emaha ya mwiso inu, nde rahantsi ya ukana, haini mwanazioni bese yadjandziha harimwa ye service des examens, à tout prix, il faut yahundre ye examen. Donc, apvo ndo mahala ni rifoseo. Parce que ngarihundrao ukana hata ngapvo wanazioni wendji wahundrao e mitihani iyo, après, ngapvo ndrongoo mbili ziwaparisao wahundraro. Ndrongoo ya handani ndo ukana eka udja uhundru examen no kutsina maarifa yalolanao na ila daraja ye diplôme wanikiwa, ne serait-ce que nde bac, yapvo udjo udécouragé uka kwandza wende wadjandzihe harimwa formation supérieure, reka universitaire hau eka école, ufanye formation ya juu. Wanazioni wao ngwao, c'est-à-dire hundre bac, sha ngotsoziya pvala bahi, kutsina ndrongoo ufanyao parce que, ani, e bac kudja ihundra he shitswa sha. Nukta ya pvili, ngapvo wanazioni ikao, après wahundre bac wende wadjandziha harimwa ya formation supérieure, sha pvo yaka ila daraja maarifa yahao ketsulolana ne niveau universitaire wo waliyo, bahi kwanda ila première année, wanazioni wala wafanya mwaha, wadécouragé, warudi waroha. I daraja ya raru, nda inu wanazioni ikao wafanya jitihadi, wahundru wo mtihani, basi ka mndru hafanya jitihadi uhundru wo mtihani he shitswa shaho, wo wendji, alhamdulillah, ngwafuzu. Mimi, bwa Medi, mina tartibu haini wakati ya weleza ukana, pvanu mengoni mwa ze ntsi ikao wahundru bahati, zenda bwe, ani, ngandzo wakati tsena wandru wa nuance, parce que ze ndrongoo katsi mbi pia, no kazitsi ndjema pia, ngizo hari na hari. Inde ntsi ko ngasina wandru ikao waformewa pvanu, sha ema diplômés wahatru warengwa sur le plan international, ngwafanyao hazi mahala nyontsi pia. Partout, il y a des Comoriens qui travaillent à l'extérieur. Parce qu'ils ont le niveau, parce qu'ils ont les compétences requises, ya wapermettre, wake mahala niho wafanye hazi. Iyo nadjwandza nambe. Ukana mnashioni ikao hafanya umtihani hahundru eshe itswa shahe Komori, yena bahati nyindji ka ngufanyo formation pvondze ya swibu harimwa ila formation ikao nde yafanyao. Yo nde pvanu yadja ukana, harimwa she isiwa wananyasi sha Maore, Makomorien wendji wazalwa harimwa ezisiwa ziraru zinu wasoma pvanu, ngwao Maore ngwafanyo hazi, ngwao La Réunion ngwafanyo hazi, ngwao Sénégal ngwafanyo hazi. Hata même wa primé, wa ra Sénégal, ra Côte d'Ivoire, partout on ne voit que des Comoriens qui sont primés par leurs compétences. Farantsa ndjadjo zamba, wandru wao ngwao mahalani wontsi pia. Et donc, mfikiri yo ndrongoo yakao ladhimu ri nuance. Sha ye raisonnement namba wo iyo, yo kaitsu disculpe tsena ukana ngapvo wanazioni wendji, ikao leo kwatsina ye niveau ya ladhimu, harimwa ze examen wafanyao, yo nde yatsongeza wakati ye mitihani yipvirao nayo. Hunu Ngazidja ka ngarifanyao comparaison, bo Mngu ahipvendza, wakarizalwa harimwa masiwa, wakati windji, ze comparaison rifanyao, e bac ipviri na Ngazidja raha na Mwali, hau ye bac ipviri Ngazidja. E maha presque yapvira, e maha presque yapvira, mdjodjo esheleza pvanu bo Ahmed haundro, ya ukana ye examen hunu Ngazidja ipviri ndro harimwa ezisiwa, raha ne zisiwa zindrwadjina. Il a fallu attendre jusqu'à cette année, en 2023, ze examen zipviri, zidja zipviri nayi, rahana ye zisiwa zindrwadjina. Bon, maintenant, il y a des questions à se poser. Mwaha djana wakati Djanfar Salim Malawi, rimdjuwa wele dzina la Sarkozy yaka ministre mmono, Ndzuwani na Mwali bac ipviri nayi, ihwe bac yapvira ndro Ngazidja. Bon, unu mwaha, ridja ngasi pvanu, wandru wafanya ibac ya pvasa, umwaha unu, zipviri ndro Ndzuwani na Mwali, hunu Ngazidja zipviri nayi. Sha iyo ketsuonesa ukana pvanu, owandru kwatsufanya zijitihadi zahao, hau peut-être yo kaila, ikao ngiyo exceptionnel unu mwaha, mais peut-être l'année prochaine, ze ndrongoo, ayi, cette année idjokiri, ze ndrongoo zende daraja nyindrwadjina. Parce qu'il y a aucune fatalité, sha iyo namna ya ufanya hazi. Eka wanazioni unu mwaha wafanya nayi ze résultats zipviri nayi, kaitsutsongeza ukana mwahani, ani nda unu mwaha ya année scolaire ya 2023-2024, ike kwafanya hazi zaidi, Mwenyezi Mungu yadjo djaaliya ze résultats zapvira ndro, rahana ye maha mindrwadjina ikao nde yapvira. Lakini, mndru handza yashinde yarambuwe mbapvi, ye namna wekao, hauredjei mbapvi harumwa le suala, ye namna wekao zinataij, zinatija, ngazilayao ye makati ya mwiso yanu. Mndru nguzioni ya uka ngizo tafauti, rahana ye maha ya, ye maha mindji wekao, rilano hudje, uka zinatija zikao uparihani ha ndjema, kabla makati ya mwiso yanu, hata owadzadze, makati ngwahundro daraja ngwaoneso ya ukaya, eba yo swala ya ndrabo. Naam, swala ya ndrabo. Avant l'indépendance, wakati bac ya, wakati lycée yabulwa. Naam. Wakati lycée Said Mohamed Cheikh, lycée d'État yabulwa, yakao regroupé e masiwa yontsi pia, wanazioni wakao hundro wakati uwo kwadjaka wendji rahana wakao wahundro bac unu mwaha. Naam. Hata inu yambwao uka ipviri nayi, bwa Medi, naam, wanu ngwao wendji rahana wakao hundre bac omwaha ye mayi. Welewa? Parce que idjo kiri ka harumwa bavu, idjo kiri ka harumwa bavu, wao wanazioni waili hau wararu ndo, tsi mdji, harumwa bavu la kamili, idjo kiri ka Mbadjini, wao wanazioni 10 ndo wahundre bac. Idjo kiri ka ze génération izo, mahalani hama Washilidimani, wao wandru waili hau wararu ndo wahundre bac. Idjo kiri ka Bambao hunu wandru 10 hau 15 ndo wahundre bac. Donc, wao izo ndrabo, wao kwadjaka wendji, rahana wahundrao ye bac ye maha ya mwiso yanu. Nukta ya pvili. Parce que wanga rambao ndrongoo sha nde harumwa she isiwa sha Ngazidja ikao ndo lona ijukumu yahasho. Naam. Relewana hao. Naam. Ridja wandru wahundru ye indépendance, waroha harumwa ye colonisation. Donc, ngodjo elewa ya ukana harumwa she isiwa sha Ngazidja, de 1978 jusqu'à 1996, wakati wataki, avant même yataki, wakatsoka établissement ndraru zaka lycée public zahe she isiwa sha Ngazidja. Yo nde lycée d'État Moroni, yo nde lycée ya Mitsamihuli, nde lycée ya Fumbuni. Tu ne vas pas me dire kwamba wakahundra ze examen wakati uwo, wao waka wendji rahana wahundrao ze examen apvasa, rilo na lycée 20. De 1996 na apvasa, ika urenge de 96 à 2007, wakati uwo ze lycée zika ntsanu, nde lycée ya Dembeni, nde lycée ya Fumbuni, ne ya Mitsamihuli na Moroni, rielewana, ya Uziwani idja pvo hari yapvo pvayo, wandru wadja watsanganya. Sha après maintenant, ngasina 20 établissements scolaires za lycée. Donc, yapvo quel que soit e namna ze résultats zipvirao, bo Mngu ahipvendza, e pourcentage ngayi tolwao en fonction ne makandida walo inscrits, bien sûr. Sha toujours est-il que wanadamu wangu wa wendji wahundrao, rahana wanadamu ikao wapviri ye maha iyo. Logiquement parlant, logiquement parlant. Maintenant, est-ce que ye niveau ngiyo sawa? Apvaha mndru ngurambuo, uka wanazioni wo wendji, yo nda ila namba pvanu, apvo ngaritsungo rudi redjei. Wanazioni wo wendji waka makati mendji ze lycée zilo en dehors na Moroni, ngapvo wafanyishihao taratibu zindrwadjina zitsongeza watoto wao wahundru ze examen, ze niveau katsuka ntsi hama nde maha ya ralanio hudja. Bon, iyo, hazi ikao kaitsu incombe e ministère bahi, yo hazi ikao, samahani rabuku. Yo hazi ikao nketsu incombe ministère bahi, sha yo suala ikao wanadamu wontsi pia ngandzo wadji impliquer relewe. Ukale ukarende ribwanda ya harumwa msantini iho. Rifanyilie mwana bac, rimbeshe harumwa telefoni ya uri, rinika mndru hende harumwa sous-centre hamfanyilia, pvala sisi karidjandza ula mwana, pvala ngarimwangamizao. Donc, yaho nde masuala de fond, yaka uladhimu wandru wafikiri, parce que ye enjeu iliyo, c'est l'avenir du pays. Ketsina maana wandru warumie taratibu hama ndizo, parce que maudu, ila élite comorienne yaka uladhimu wadje wa relever ze responsabilités, ye maha idjao, yapvo ngayi remettewao en question. Donc, yo nde namna mimi nielewao. Ngamfikirio namna pvwekao zinu zontsi pia ngazidjo djo humkinishiha ziparihanihe ya ukaya hama honesa ndro ya uka nge mkinishiho mndru ngufanyo bac hau ye BEPC, nge harumwa mkabala wa shili dimani ama hami. Sha ngapviro namna itswa kibinadamu ya mda zinu triche. Yeba ngamfikirio namna dji hata zinzi. Edaula ngwafanyo ze efforts zahao. Sha yapvo, imendo kala ni murelewane sontsi pia. Welewa, yo mitsodo hamba, pvanu wazungu wabakana, quelle que soit la force d'une main, mais une seule main ne peut pas donner le bruit de l'applaudissement. Pour qu'il y ait un bruit de l'applaudissement, il faut les deux mains. Donc, edaula, bien sûr, ngona part nkuu ya responsabilité ikao kaitsi nyangu. Bo ngwahipvendza mwa ze ndrongoo. Sha edaula wao tse, kwana ushinda warenge ze mesures, warudi wa surveiller, hata ze ndrongoo izo zikentsi, eka pvatsu tsena si maraya, na wala madhwamana waho wana, no wandru wontsi pia walo impliqués harumwa système. Ndeno rambao ma acteurs éducatifs. Hena mndru yafanye hazi yahe ya ladhimu. Ehe, voilà. Yo nde yaka ladhimu wandru waelewe. Emaha ya mwiso inu, bo ngwahipvendza, si udjua wishiya ngapvo grève ya duré 3 jours, 4 jours, une semaine. Après, arrêt de grève ifanyishiha. Ze cours ngazendeleao. Parce que madhwamana wahe daula, ngwadjitoleao, ngwatoao ze moyens. Ne ze ndrongoo zontsi pia, wanika wala mafundi, ne ma directeurs walio harumwa ze établissements, wafanye ze hazi. Iyo emaha ya rala niyo hudja, bo mwana. Izo ndrabo, izo kazidjakaya. Moi, je me rappelle en 92, won lo CM2 hunu, hunu dahu une application. Welewa, rifanya BC plus ya un mois ya grève, hata examen uyo mafundi wadja waka wisaboter. Parce qu'à l'époque, rienshi harumwa intsi inu, yo tsi ndrongoo rambilwa sha rika watiti rika uona. Rienshi wakati ridja daraja mafundi, mndru aka ufanya 7 mois ya arriéré. 7 mois ya arriéré. Ridja daraja pvanu mwishelo wakati wa raisi Taki, hafanya 18 mois za impayés. Halafu wadje wandru wambia wandru mnyanya. Za mafitsi. Ngasina raisi kao ngulipvo haina usiku. Ngasina raisi kao ngupvirilio e mafundi, ze direction ngazipvirila wala mafundi, na wala madhwamana ikao ndo walo na ze établissement leo. Na wo sontsi pia ndaka ladhimu riko sa, manye masa, ili wo mafundi wafanye ze hazi namna ya ladhimu, wanazioni wa recevoir ula msomo wa ladhimu, wakena ze niveau za ladhimu, maudu haini mahalani wadjo henda, washinde wafanye ye hazi ya ladhimu. Sha tsi mswala hata wa ukantsika, haini ndrongoo ritsodo fanya kikomori ukaze ndrongoo ngazendo na inga naenda hu. Welewa, donc iyo ndrongoo yaka ladhimu, wandru wayambe, wayeshelezeze. Namdjuo, enfin, il y avait pas plus longtemps, uka sha mafundi pvanu ngena 6 mois ya arriéré. Maintenant, c'est pas le cas. Ngarelewanao, uka uona fundi pvanu handja hazini hata haroha, kadja paro unda hata avancement, izo apva ngazifanyishihao. Ikao, ze ndisi raka ulipvwa sontsi pia mtsoba si radja juzi. Moi, j'ai 15 ans de travail. Si radja juzi. Il fallait, leo, en l'espace de 2 ans, wandru wa avancer wa nkado mbili, en l'espace de 2 ans, warudi wandru ila point indiciaire, irudi revaloriser wa leo mishahara ya wandru hazi wa daula, ihindi. Donc, yapvo izo, ngandzao wandru wasaidie wala madhwamana wahe ntsi, parce que pvanu, mi ndo zamba nadi. Edjo ka uchanger umsomo wende ndro, tsi ndo kana ri mafundi na mndru ngena 1000 euros ya salaire. Ridjo kiri rilipvwe 1000 euros ya salaire iyo, no mndru akekende. Ridjo kiri rilipvwe 1000 euros ya salaire ila, nawe ula fundi katsina ila compétence ya usomesa enamna ya ladhimu. Donc, izo ndrongoo ikao critère ya ladhimu rizitriye djitihadi hata wandru washinde relewane ka umsomo, wo waho wandru wontsi pia parce que ya ude maesha yahe ntsi, sha, ketsi ya wandru nusu. Walio leo peut-être maudu wao sha udjo kiri waro. Sha ngandzao eka pvwapvulwa gayo fulani laho msomo wandru wasaidiao, maudu ye udjo hudja yadje yarenge, yende harimwa daraja fulani, iyo nde idjo usaidia wo msomo, sha tsi nde critique bahi. Ukantsi harimwa telefoni, hau ukantsi mahalani fulani, udeye, wambe pvala zinu ukatsuhenda, iyo nyangu. Raha no hangalia, uone ne serait-ce que le, yani, lueur d'espoir iliyo, harimwa ila progression ya heze hazi na zila ndrongoo ikao madhwamana wa daula ndo wafanyao. Mimi ngamina wana masuala watiti, kao ngaridjuwa ukana wangalizi watukufu, ngarihadisiyo ndasi na Yasserdine Nadhwari, kao woyi nde mudir wahe enseignement secondaire ha daraja Ngazidja, sha tsi nda pvanu bahi, nu poste politique. Ngaridjuwa wadjau ya ukana, we hantsi wa pvanu ne zinu. Karina udjuwa hupvulia rara dja husa mna suala mtiti wa siasa, mana shenda katsi hule na kume. Ze élection Ngazidjo uraholo, ba hata djana le 27, e dépôt de candidature yahe wandru wandzao wende makandida, isa ibulwa. Haworelwa ukana, zila ikinyume na Azali wamba uka zitsutsaha zifanyishihe, ngazidjo ufanyishiha. Sha izo nandzo nihuzise, eba kweli, nyi wandru ikao ngamshangiriyao Raisi Azali, nyi wandru wahe CRC. Eba kweli, etabu ya madji, etabu ya ntsohole, etabu ya shahula, nane zila tabu ikao ziba ya mfiyo wana wa Komori leo ngwarolekiyo. Eba kweli CRC ngena pvo pvira 2024? Ho kweli, bwana Yasser? Pvanu ye etabu yahe ufanya ndro waisheleza mbapvi iyo. Parce que maesha ya uhayati wahatru, ya maesha ikao mwanadamu kana udjo utrawa masuala ya kisiasa, parce que uhayati uwo yo siasa. Sha mba ndrongoo ntsaho nuhambiye. Etabu ya mwenje rilo nayo inu rangu Azali ya hadja, inu kaidja tsokaya. Sidjau? Naam. Ahe, riono Azali hadja pvanu en 2016. O mwenje ustabilize ha, jusqu'en 2020, je pense. Mwenje wandisa problème. Ngarilo nao. Naam, naam, naam. Apvo, ilazimu reconnaître uka ye effort ifanyishiha. Maintenant, uka leo ngapvo délestage ifanyishihao, au zifanyishihao harumwa entsi. Yapvo izo situation ikao ngizo exceptionnel, sha izo tsi ndrongoo ikao ngazi dureo. Ngarilo nao. Riha pvanu, rangu 2016 Azali ya hadja. Karidja paro kana etabu ya mwenje, ne tabu ya madji, ne tabu ya madji inu. Zindrongoo za dharura zadjiri. Donc, wa diligenter wa affaire. Hata juzi, yamfikiri pas plus tard qu'hier, djana tsono, e avocat wahe Sonelec. Mwabukana ngapvo wandru ikao wa décider wa saboter ze moteur za Sonelec, wende wahibiye gasoil. Na iyo tsi ndrongoo ya rangu leo, iyo entsi sontsi pia ngaridjuwao, yokana ngapvo wandru wafanyao hazi, ila radwamba mamwe hali ikao ndelo Sonelec leo. Waha wakati, wo udjo upveshwa litri 100 za mafura, wende wahibize 50, wauze 60, warumia ze 40, waridi wapara, wamba kwatsudjuwa zisihi, ziheya, ziranda. Eba pvo halatu ya ndo. Izo taratibu, izo za, iyo halatu yaho wahiba. Unelewa? Iyo halatu yaho wahiba, yapvo yahiba kadjafanya ndro. Parce que yahiba, wo mwana wahe daula. Na pvanu e daula ndami nawe, na wala madhwamana warumao leo. Donc maintenant, yo hazi ya wala madhwamana, wadjuwe, watsahe wandru ikao ndo wafanya pratique hama ndizo, watabishawe maraya, wake kwa hundru, wo mwenje, wakati wa ladhimu. Donc, iyo ndrongoo ya handani. Naam. Ndrongoo ya pvili, wangapvo ndrongoo ya ladhimu, ngasina contexte international ikao ngiyo ndziro, parce que harumwa e dunia, ngapvo mbwana zindji, hata mahala nikao, wakao fournir wandru ze produits de première nécessité, ngapvo problème zindji. Sidjau? Naam, naam, naam. Entsi, rangu pvala hata leo, ngaritsunga basi sira za ula harumwa e période post-indépendance, karidja paro kana entreprise ya ufanya mafura, hau ya ufanya ntsohole, ya ufanya. Izo zontsi pia ngariwagizao. Donc, e karidja wakati ula, ila namna ya ushinda wandru wawagize ngiyo na problème ngadjo ka uladhimu parce que wala waho mwagiza. Hau ngapvo retard ya produit fulani. Ikao ngiyo ndziani ngaidjao, bo Mngu ahipvendza pvo yaka ngaridjihundra harumwa situation ikao, sisi karitsu produire sha ngasi harumwa dépendance ya wandru wa produiseo, pvatsu rendera hule ze produits zidje zi commercialisewa, ngandzo wandru wadwelewa, kapvo udjo uka wakati waka rupture de stock. Yapvo wala ma commerçants, ndo waka uladhimu wafanye hazi, ili ye période yahe rupture inu washinde wa imaîtriser ka, ritsidokana wakati amba ngasina une semaine, karitsina mafura. Ritsidokana wakati amba ngasina une semaine, kapvatsi sukari. Parce que juzi, il y avait 3 jours de cela, j'ai appris comme ça, ya ukana pvala ngasina ntsunda wandru kwatsina sukari o malukani. Mais rangu juzi tsena, rangu djana, ila sukari tsamba irudi, irudi. Sha nge fo kilo 250. Bon, yo ni ndrwadjina, naam, naam, yo ni ndrwadjina, e bei yo ni ndrwadjina. Sha au moins hotsokana ila produit rangu, puis après udje udjuwe wihule, ça n'est une autre question. Donc, yapvo mimi mwambukana, izo ndrongoo ikao haini mndru yenshi Komori. Haini mndru yenshi Komori wakati, mndru djo udjitinia ukana idjo kiri wake wakati, ike ndrongoo fulani, ike kaikaya, parce que justement, ze ndrongoo pia karitsufanya. Wala wariwagizao ze ndrongoo, soit par faute de moyens, soit wakati wo wala se commande, nge tsongezao ke, wake rupture de stock ila, wanadamu wadwelewa. Sha tsi ukana yapvo, entsi ngiyo na faute, non. E daula pva katsu uza mba hindru. E uhuzo mba hindru nde maraya. Yapvo eka leo ngasina retard ya wala ma commerçants wahatru harumwa zila produits wo wawagizao. Naam. Yaho masuala ikao yaka uladhimu wo namna wa gérer zila sociétés d'État zahao, washinde wafanya te mankila, wandru watsike niyo. Bwana directeur, kabla redjenda harumwa suala djindrwadjina hapvo rilo harumwa ze taabu ziremao wa Komori, eka rendo angalia juste le suala lahusu Sonelec, le suala lahusu Sonelec, ngaresheleao huzamba ndro ya uka 2016, Azali yapvo yahadja, sha mengo nne hamu yakanayo, pvake mwenje wa daima. Riwaswili wakati, Abu, oyulo député leo hakana le shirika ilo hadja haroha, apvaha ngilo na Junaidi, de ulendeso. Sha rendo angalia, wende pvahulwa moteur handani zidja, zipwalalia. Idja pvatolwa mali tso ntsashi, ili pvafanywa révision le shirika ilo, eze moteur izo, toujours, kazitsoshindwa répondre. Pvanu rizambao, izo ndjambilwa tsika yapvo, harumwa e Conseil des ministres yapvira, Msaidié hamba pva débloqué wa 4 milliards de francs comoriens, ziridi zi investisse wa harumwa mwenje. Na toujours ndapvala pvapvo. Ehe. Ehala tu ya ndo ho kweli. Sha iyo, e 4 milliards yatolwa juzi mercredi, leo samedi. Yo ketsonesa ka pvatolwa 4 milliards yapvo directement leo samedi, nge sungula nemu rikane mwenje, wa wandru wa lancer commande. Wendao, wende wahule ze moteur, warudi waredjei. E moteur, ritsambilane ndrabo, iyo, izo nde ze engins wandru warumiao leo, rikena mwenje. Eka ngizo na problème ngapvo ndrongo mbili. Soit wandru ngwadjo wa réviser ze moteur, hau wandru wahule moteur mbi, hau wahule moteur zindrwadjina, zidjo uka beaucoup plus performant. Reka za nyumeni, reka occasion, wandru wadja, warudi waredjei, harumwa ila daraja ya mrumio mwenje, hama ndiyo rakanayo, dans les années 2016 hata 2020. Iyo nde ndzia ladhimu wandru wadunge. Izo ndjo uhendje ziza, izo ndjo uhendje ziza. Ritsiduwaze uka harumwa iyo, e 4 milliards yatolwa iyo, sha harumwa accord zindrwadjina, leo madhwamana walio Sonelec, wafanya jitihadi ngwendo mbio, apvasa wandru wafanye transition énergétique, hurumia ze moteur zila, na undjia harumwa moteur, na undjia harumwa panneau solaire yani ndinu rambao photovoltaïque. Ngarelewanao hau. Donc, ngapvo mabavu ikao déjà wo wasa wandjia harumwa transition iyo. Ntsina uwenda hule, nutsambo hatru Fumbuni. Ngapvo bavu, olewa, sha tsi mabavu. Ngapvo mabavu, parce que mathalani Mitsamihuli ngwao pied d'œuvre ngwafanyao. Naam, naam, ngapvo mahalani hama Mwali déjà ngwao en chantier. Naam. Juzi tsika Ndzuwani ngwao en chantier, ze hazi izo ngazifanyiwao. Donc, apvo narikubaliane uka ze taratibu zontsi pia, welewa, naam, ze taratibu zontsi pia za uhundra les réponses appropriées yahe masuala yao, zihisa zitrwa ndziani, maintenant ndo uomba Mungu wandru washinde wawaswili harumwa daraja uka e problème yao, o mwenje unu, ne madji, itraité définitivement harumwa entsi, parce que yapvo djo karipvua ngayo. Ok. Voilà. Marahaba mendji holiho nde majawabu wayatowa, holiho nda ula muda rakaziziwa, sha kabla redjenda na ubaya katu wo mpango wahatru. Ridjo handza, bwana directeur Yasser, ikao ngaridjuao ya ukana, wewe mengoni no wana wahe CRC. E makati rilo nayo yanu risarifa likivoti. Yo upvezo wa matso wahaho, ngodjo waswilisha ndapvi. Ye holiho, nde bilan, au rambe, ndizo mdéfendre ya ukana, e mhuu wahe daula hazifanya. Na hunu walio kinyume naye wamsekula olebwe ya ukana kadjafanya ndrongo. Ngo amini ukana ngapvo pvopvira 2024 upande wahe CRC. Ngapvo pvopvira. Ewa. Tsena nuhambio ngapvo pvopvira avec la tête haute. Ah, ok. Welewa. Parce que Azali Salama haroha, harudi haka uredjei, haredjei par la grande porte en 2016. Haredjei par la grande porte en 2019. Rielewana hau. Ngariombao Mungu si wandru rilo na sina ye rishangiriao ye yezi ya Al-Imam, hafadhahullah. Mwenyezi Mungu yadjaaliye tsena yarudi yaredjei pvanu, hata 2029, yadjoka udja rantsi ze tour yaho Wandzuwani, yaredjei Beit Salam avec la grande porte. Tu sais, unesheleza suala pvanu. Naam. Bahi ye ndrongo nihwambiao, wamtsoshela ze ndrongo marehemu Ali Bazi Selemu, yadozamba wakati waka wadjuha wadjusa ye mouvement ya 11 août ila. Wakati uwo ngami Kwambani la Washi. Basi yo foyer ya Kwambani, hamba pvanu ngandzo rifanye mna sorte wa hirizi ritriye madhwamana wahatru wa daula. Uka haini mndru udjo hudja ye mandat yahe yarumao, ridjuwe ukana ye hafanya ndrongo hindri. Ili ye mwananya kahadja yarantsize wananya, wono wadjoka hudja pvala, funvu djindrwadjina wowo wadje wafanye. Ngapvo ndrongo zindji zifanyishihao harumwa yentsi. Bo ngwahipvendza si rilo pvanu rizionao, ikao djana karidjakanizo, lazima wandru washukuriye na uomba Mwenyezi Mungu ike e maraiya wowo, d'ailleurs ngwaelewao ya ukana, ze mabadiliho yasa yafanyishiha, harumwa nusu yahe mabadiliho yao. 40% yahe ze projet za Azali, yaka ufikiri uka dja zite ndziani, zisa zi réaliser. Ndjo hambia, mimi, ngamina 40 ans et plus. Mais tu t'imagines, tsizalwa Fumbuni, tsiulia Fumbuni pendant toutes ces années, hata ndje nsome, nirohe, karidja paro kana pare. Epvo hapviri ma président wanga, Djohar hapviri pvanu, Taki hapviri pvanu. Ha? Sambi hapviri pvanu, Azali hapviri pvanu, Ikililu hapviri pvanu. Karidja paro kana pare, leo ndo handa, rilo na pare, yala rangu Mitsamihuli mdjini hata idjoka wasuli Mtsangadju ya Dimani. Parce que ye phase yasa ifanyiwao entre Mtsudje, hwenda Dahupvini, hwenda Panda, isa presque iwasuli Panda. Naam, naam. Pvanu apvaha ngondo warenge Panda hwenda Fumbuni, waroha pvo warenge Fumbuni hwenda Mtsangadju ya Dimani. Yo tsi rêve. Izo ndrongoo ikao, ngizitwa ndziani ngazifanyishihao. Ya pare, ya type ya pare ikao karidja paro iona sisi wazalwa hatru, hata leo. Tsihwambia pvanu, wandru ngwashemezao ya uka kapvatsi mwenje. À vrai dire, yo nda hunu Moroni na nusu ya région. Sha wo hatru wehenda 24 heures sur 24 ngaunao mwenje waho, watsina hata problème. Parce que leo raisi, Tsami. Naam. Tsami, pvanu karina udjo ufadise namna yo, ritsodo kupeana. Ok, mon. Nibulie nende jusqu'au bout ya réflexion. Donc, rikubaliane ya ukana, wafanyishiha transition énergétique, apvasa e région Mbadjini ngwao harumwa photovoltaïque. Na pvanu omwenje wa Mbadjini ula kotsurumilwa Mbadjini bahi, izo ndrabo. Karidja djo shinda omwenje ulo Mbadjini ritsorumia Mbadjini. Ula ngaurumilwao hata Washili, ula ngaurumilwao hata Mitsamihuli mdjini wakati. Usaidilwa neze moteri sha umwindji ngorohao harumwa ze photovoltaïque za Fumbuni zila, urumishiha itsongeza, wandru wakana omwenje. Puis après, wandru wa, bon, eka iyo ifanyishiha, yapvo rifanya ndrongoo mbili, ngapvo problème yaho mwenje irésolvewao, ngapvo problème yaheze ndzia. Eka hwende Ndzuwani, Ndzuwani kamili, utsishe mndru hambia ndrabo. Naam. Bali une seule partie ya Ndzuwani, e partie ya Nyumakele. Iho ndo mahalani raha, e mhuu wahe daula, watso chantier ya hazi. Sha ye midji yahe Ndzuwani kamili, ya 3 jours de cela tsika Ndzuwani, haini mahalani wahende mashini wangwao yapvo, ngwafanyao hazi, ze hazi zo, ngazendeleao, ohwindji, eka hwende Dindi, eka hwende Dindi hari, huzungulia, ye moitié yahe Ndzuwani hata udjende Tsembe huru, ye midji yo pia, isa itilwa pare. Apvo nge, kapvatsi uhara, ya uka ze ndrongoo zatwa ndziani, zo tsi ndrongoo zidjo waswili. Mwali kwatsina problème ya mwenje. Mwali omwenje haho ngo stable. Welewa, warengwa moteri hunu zipvewa ula, zende zi complet problème akaiho, omwenje ngo stable. Ze pare ngazitilwao. Juzi mhuu wahe daula haka Mwali, no haka hwenda ya visite ze ndzia, warudi wandru wafanya le bundjilio lahe congrès yahe CRC laka Mwali. Bon, donc, yapvo mfikiri, uka ngapvo ndrongoo zindji, ya ladhimu relewe, uka kazina utsohima djau tout d'un coup, comme l'expression française le dit, ukana Paris n'est pas fait en une seule journée. Sha iyo, c'est à travers les années, à travers le temps, qu'on construit et qu'on cristallise ze ndrongoo za ladhimu zifanyishihe. Ngapvo ndrongoo ya raru, kao ngamdjo hwesheleza pvanu. Usiku uwo wa ritsonda mndru yafanya ununu rikena lopitali ya ladhimu. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu bazi. Naam. Bambe se fikira yo nde yatsongeza leo mhuu wahe daula, yenda mbio hata tsele El Maarouf ngarumbo Mwenyezi Mungu, ele El Maarouf ike opérationnel. Ye problème yaka uladhimu wandru wado fikiri, parce que pvanu mkomori ye mhodari wa ucritique, sha kadja kuparo fanya proposition, hau yatsahe solution. Ye ndrongoo yaka uladhimu wandru waifikira pvasa, ndo ukana wandru wa inciter hakuu, ye ma jeunes walo lekoli, ngono, wende harumwa ze formation scientifique, ya upermettre pour que dans moins de 10 ans, Komori wadjihundre avec les médecins qu'il faut, ya ushinda warenge ye prise en charge ya lopitali nkuu hama El Maarouf. Eka riwaswili daraja iyo, yapvo bo Mngu ahipvendza ye ntsi isa iroha harumwa izengo. Sha iyo, ngandzo rielewane, ngandzo rielewane, ukana izo ndrongoo zifanyishihao, wandru wa apprécier zifanyishihao, ezitsohenda, bo Mngu ahipvendza mande namna wahamba, maintenant il y a un problème. Il faut chercher à la fois une solution ikao ngedjo ka rapide, ngono, et provisoire, et puis à long terme, wandru wafikiri ye solution ikao ndedjo ka appropriée par rapport ya zila problème wandru walo nizo. Marahaba mendji holiho ndele djawabu watowa, marahaba mendji wangalizi watukufu ikao mkauridunga, rikana dakika 25, sha zikubu zende mengo miraru, haula mpango ne djirima ulono mpango. Bwana mudir. Naam. Karina udjuwa upulaze micro zinu kabla redja huzisa, eka itsokaya, ngapvo mna suala mtiti ramdiwaza, au précision, au waswiya par rapport ne hawa ivumia wentsi ya pvaha, mana ngarudjo kana pvasa, ngarombawo Mungu 2024, wana wa Komori wadjuwe raisi mnyumeni, ba ikao nde raisi ne badala, hama ndele Ali Swalihi yazamba ka, nde raisi ne badala, Azali, eka ngudjo, au mndru adje, pourquoi pas. Sha ridjo handza ridjuwe waswiya wahaho, unika wana wa Komori, holiho, eze hele zidjao, na lila fudjumbi lipangwao, ro walio harumwa e pouvoir, ro walio harumwa kinyume ne pouvoir, mana wanu watsohamba kapvana uka voti, wanu wahamba ngazidjo ukaya. Bo wasuya waho udjo hutowa, hautimizo mpango. Ndrongoo ya ndani, nsa unu makinisha ze voti ngazidjo ukaya. Na pvwake mvua, na pvwake miguguma, na pvwake djuwa, na pvwake mtsana, pvwatsike djuwa, sha ze voti ngazidjo ufanyishiha. Yo ya ndani. Ya pvili, parce que yo nde daula, donc lazima ze ndrongoo zende he namna ya ladhimu. Welewa? Oh, karina udjuwe daula keke fonctionne. Daula ngiyo na institution, zasa zakantsi zendao, bo Mngu ahipvendza, il faut ze ndrongoo zende. Nukutwa ya pvili, neshelezi ze ukaya pvanu wandru ramba ukana ngwao harumwa ye opposition leo, bo Ahmed. Iya warumu pvanu harumwa ye ntsi. Wao kapvatsi mndru badi. Bese wandru walio dans l'opposition, tsidjo citer wandru waili watsuparo fanya hazi za daula pvanu, bese o Maître Mahamudu, hau mndru dja Hilary, dja zuki wangu, Hilary Furi dja Fumbuni. C'est un avocat international ufanyo hazi ya maesha ya avocat, hama Maître Mahamudu pvanu. Naam. Sho wandru wapvira pvala pia, walo pvala hina mndru ya mbao ze habari zila. Udje kantsambe daula ngendo nayi kwatsufanya, kwatsusa, kwatsuheza. Wala pia, wontsi pia, warumu ye daula inu. Question huzisao, na wauzisiwa pvao ka epvala mndru dja mze wahatru Ahmed El Barouani waka ministre de l'Intérieur, yaruma entsi inu pendant des années na Sambi, emba ndo entsi ze ntsi ndi. Rien. E robe ya Moroni. Rien. Yo nde robe ilo pvontsi dju pvanu bahi, nde robe ya Moroni. Hayi, usujana ba ndrongoo za batwani. Ngapvo ndrongoo ya pvili. Usufa Mmadi Bwana ulo porte-drapeau wahe opposition leo. Naam. Ula aka hunu, il était à côté, harumwa e bureau ilo yapvo. Hunu éducation, au? Aka ministre de l'éducation wahe she isiwa mdjidjengo sha Ngazidja. Naam, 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 naam. Posez-lui la question. E ndrongoo yahe ntsi za she isiwa mdjidjengo sha Ngazidja, baada haka waziri pvanu hindri. Udjo niungwesha yaka hatowa ndrongoo ndzima. Ndzima inu ya ntsi pvanu. Wandru hunu wodo hamba, kaino wakati Azali yetso dja pvanu wadjamba université bwame. Mimi tsihundro bac 2000. Naam. Tsika uroha pvanu, c'était en 2003. 3 ans après. Tsifanya formation ya droit à l'ENAC ya Kabo. Tsivalide BTS ya droit, nge tsika upasha nena, nafanya philosophie. Ze génération zahanyu nyinyi wanashe watru mwahadja leo. Tout de suite, hundre bac, wende à l'université, wende usomo, assorti avec une licence. Wandru nilo na mi nao pvanu, rifanyo hazi wandru walo mabiro hunu, idjo kiri ka harimwa wandru 200, tsidjo subuti nihuambie ukana 180, wa wandru ikao wasomo harimwa université ya Komori. Enge Azali kadjaka yahundre fikira ya ukana, iladhimu Komori wabulwa université, kamdjadjo kamsomo. Tsena wendji wanyu mtsodjo hundra ze bac mbaki pvanu. Hamadu wahundra ze bac watsuparo roha. Yo ndrongoo nkuu ikao ani ye jeunesse yahe ntsi inu, nge ladhimu wadjuwe ukana Azali hawarande un service ikao ngiyo très inestimable. Parce que pvanu, izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao hafanya ngaionesa uka c'est un homme d'État. Tsi ndo uka harumu hende zahe bahi, kapvatsi ndrongoo yafanya, sha ndo uka leo hafanya hazi. Ngono, et puis hende zahe wadja wakati zila ndrongoo yafanya, ne ze initiative yarenga, zibaki ngizo harumwa entsi. Ngapvo zindru djina, pvango isho ngapvo wandru wani yawe ya corps cadre ya Fomboni ya 2001. Yo idjadja. Ya corps cadre ya Fomboni, idja parce qu'Azali, il était là. C'est lui qui était à l'œuvre ya ufanya. Kadja idanganya. Kadja danganya, atso, kadja danganya. E sharia, sho udjo uamande wa hama nde namna ridjuwao, ukana, e maraisi wapvira pvanu Sambi hama nde sharia. E maraisi wapvira pvanu Ikililu hama nde sharia. Qu'importe ye forme ye yafanya hapviri, hata hawaswili namna ya kihaki ya ubadilishe sharia, he faida yahe ntsi. Pvanu ngapvo suala muhimu ya ladhimu rilambe pvanu. Ok. Le problème yahe dédoublement yahe mandat. Pvanu e mandat, sontsi pia rika udjo ka 4 ans, kayadjo saidia raisi, yafanye ze ndrongoo za ladhimu. Maintenant, eka haini raisi, reka Mngazidja, reka Mndzuwani yahadja. Ngena deux mandats consécutifs ya ufanya hazi, yapvo nge mpermettre uka c'est vrai, ngena un véritable projet de société, yashinde yatreze ndrongoo ndziani, hata yentsi ibasauhe, hama nde namna, ye mhuu wahe daula, yatreze ndrongoo zinu ndziani. Donc, izo ndizo sisi riumbao. Donc, ritsambilane ndrabo, wandru walo dans l'opposition, warumu yentsi, e wafanyi, wabaili yentsi ndrongoo hindri. Kwadja wabaila ndrongoo. Donc, narikubaliane ukana mndru yahadja, hambapvi, hambapvi, utro ndrongoo ndziani yazifanyao, reze ndzia izo, ro mwenje unu, kana, pvanu mana, harumwa izo wandru walila uko mwenje kautsi ze ntsu zinu. Pvala ndapvo rakarazo ya uka mndru adjuwa pvo tasi, mndru yende yakomie ye contact ya patso mwenje, hau ye téléphone yaho ucharge directement pvala, ika naturel. Yo nde mana wandru washangaya. Donc leo ka ze ndrongoo zende zibadiliha, bo Mngu hipvendza lazima wandru washangaye. Na yapvo ze solution ngazitsahwao. Solution ngazitsahwao zidje, ili wandru warohe harumwa ze problème zinu. Ro ununu, reze ndzia, ro msomo, ze ndrongoo zontsi pia. Entsi isangiyo harumwa chantier ngendo mbio, wandru waidjuso mahala ni iliyo, ihe daraja ikao sontsi pia ngaridjo helewa, ukana emuwa daula ye effort yafanya, ikao ketsi ntsashi. Ha mwiso yaho shababi. C'est la première fois rilona raisi yenda ya afficher le projet, harumwa ye projet ya Comores émergent, yahundra mapesa plus de 6 milliards mapesa yao, haini motro ulo porteur de projet, harumwa yentsi, yadje yanikiwa, ili yafanye hazi za ushinda, yabasauwe yala maesha yahe ya haina usiku. Izo karidja paro zishiya. Izo karidja paro zishiya. Mi ngamina motro mwandzani wangu Mwali, c'est le plus grand entrepreneur maintenant sur l'agriculture, par Faisal Biarifi, a bénéficié projet iyo. Ngamina wani, uparo dale bwika ngwa harumwa association ya élevage ya ndrongoo za poulet, nge harumwa projet iyo wa du wasaidiwa. Hunu Ngazidja wao ngwao yapvo ngwao wendji. Ngapvo hata walo bahani hunu, bawe mwana Mwitsandraya walo bahani yapvo, watusao mbe za dziwa, ili wandru wa produire le dziwa pvanu ne madjwai. Izo hale, karidjaka wona projet hama ndizo, harumwa maraisi wahe daula. Donc, leo ndo handa rilona raisi wahe daula, yafikira wo msomo, non pas seulement ya ukana wafanye formation, wahundre diplôme, mais en même temps aussi kawaroha pvala, wahundre projet, ikao ngazidjo uka bancable washinde wa financer ze activités ikao ngwafikiri uka wezi entreprendre, harumwa la maesha yahao ngadjo wasaidia. Izo nde namna mimi nifikiri ukana wanaho Komori, ngwadjo uka pvwadzima ne muhuu wahe daula, ili wandru washinde wabasauwe yentsi inu, oliya udja wakentsi Facebook, wandru wado dezana na udeya mndru, na non, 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 karitsi yapvo. Ndo utsodo uzisana ka, epvala ula hafanya, ewe kadjafanya. E par rapport ya woyi, ili wandru washinde waelewe zafanyishiha, no mahala nikao, ngapvo ndrongoo ikao, raka zafanyishiha, sha ngazikonteo zitwa ndziani. Apvo nge pvo rawasulia apvo lazima nimbesheleni marahaba, mana ngariziyao rikana ba rifanya 20 minutes, rifanya plus ya 40 minutes, lazima nimshukurieni, na uomba Mwenyezi Mungu runane wakati wasaya tsena, ridjo hudja, ridje rambe zindru djina, uyaka ngasi hunu ministère de l'Éducation nationale. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji zila dakika warikubalia, marahaba mendji wangalizi watukufu holiho ndapvo mwadunga umpango heli wahenda, ripvirilia wo msomo, ripvirilia mbapvi siasa, rikoma mbapvi maesha madziro, kaungarumiao yentsi leo. Rikao hadisi pvadzima na ye mudiri wahe enseignement ya hari na hari, enseignement secondaire, Nasreddine Nadhari. Ngaromba Mungu rudo kubaliana mipango hama nda yinu ihorendao haswa. Rimshukuriani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.